Gonna start with a chorda tá tamil ó rinne mé na físeán seo ach seo leabhar bheas agus an leabhar a bheith a bheas going inniu ná an ceannar seo. Fáinne Geal an lei le Eibhlín Dhuibhne agus seo leabharín beag tannaí agus is leabharín das, leabharín glóite atá agus ar chúil an leabhar is cuimhní cín chalínóg atá ag fásadís ranolach in mbeadh lia I gréigeadí agus seascadí an chéad seo chaite. Ach is dócha gur bríad cuimhní cín Eibhlín Dhuibhne féin iad ach ní tá anam eile ar an bríomh charachtar agus tá sé freistal ar Ghael scoil agus tá meascán aicimach sa cheantar agus tá chuirsís glóite ar cuimhní scoile agus ar mionrudaí áitiúla agus star fíor áitiúla agus leid. Níl plota nó scéile ann ach sin sin an conas mar bhíon saoileá le ní héige ditin ach trí amach dóibh nó go dagan ferbert ar an garachtar nó inar nó go léonrad ag bagart ar an garachtar nó go gaiisi dul an lech le éonrad ar le. Is am cad deirtar beidir íos fianach man ó lucht ibrach tá meascán an ach an sin ag pointe bháin caiisi lóistóirí a thógáil isteach sa tuig ach ag an am céan a táiste ná an freastal ar chuirsa saoirí Gaeltachta agus a leithéid sin. Ach tá sé annach aird annach láite anna dheas anna cuimhní cín go deas. An cheiste bheith ritach lom ná céan fáin ar fáil siú mar cuimhní cín iad, mar ghlacham leis gur siad measartha gardad don írinne agus os rud ag ar fáil siú mar scéile céan fáin nach chun níos mó de scéal nó de narrative an sin rud amháin a ritheann lom. Ach tá sé in dhéag sin tá sé anna dheas, tá sé anna éitrim, tá sé go háling é léamh. Tá sé ní sé grúama ní háirlín éon drochradán go bhistom nó éon atá fíorchonna agus tá sé go deas Fáinne Geal an lei le Eibhlín Dhuibhne. Slán Eibhlín.